W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Trzeci dzień. Dziękczynienie za miłosierdzie Jezusa Chrystusa Króla. Uluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie. Tu nasze rycerskie hasło, ono nas zawsze prowadzić będzie i świecić jak słońce jasne. Ono nas zawsze prowadzić będzie i świecić jak słońce jasne. Naprzód przeboju młodzi rycerze do walki z grzechem swej duszy. Wodzem nam Jezus w hostii ukryty, z nim w bój nasz zastęp wyruszy. Wodzem nam Jezus w hostii ukryty, z nim w bój nasz zastęp wyruszy. Nieśmiertelny Królu wieków, Panie Jezu Chryste, nasz Boże i Zbawicielu, stając przed Tobą obecnym wśród nas, pragniemy przygotować się do uroczystości przyjęcia Twego królowania w naszej Ojczyźnie. Pokornie zginamy kolana przed Twym majestatem i wyznajemy, że Twego królowania nam potrzeba. Prosimy o Twoją opiekę i błogosławieństwo dla wszystkich mieszkańców naszej Ojczyzny. Błagamy też, łaskawy Królu Miłosierdzia, byś wybaczył nam wszystkie nasze niewierności i w roku jubileuszu 1050-lecia Chrztu Polski przyjął hołd dziękczynienia, który Ci składamy. Panuj w naszych rodzinach, miastach i wioskach, w naszych parafiach, miejscach pracy i wypoczynku. Bo Twoją jesteśmy własnością i do Ciebie należeć chcemy. Króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie. Amen. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Syn Człowieczy przyjdzie w swej chwale, a z Nim wszyscy aniołowie, wtedy zasiądzie na swoim tronie pełnym chwały i zgromadzą się przed nim wszystkie narody, a on oddzieli jednych ludzi od drugich, jak pasterz oddziela owce od kozłów. Owce postawi po prawej, a kozły po swojej lewej stronie. Wtedy odezwie się król do tych po prawej stronie: pójdźcie błogosławieni u Ojca mojego, weźcie w posiadanie królestwo przygotowane dla was od założenia świata, bo byłem głodny, a daliście mi jeść, byłem spragniony, a daliście mi pić, byłem przybyszem, a przyjęliście mnie, byłem nagi, a przyodzialiście mnie, byłem chory, a odwiedziliście mnie, byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. Panie Jezu, Ty po swej bolesnej męce i chwalebnym zmartwychwstaniu wstąpiłeś na niebiosa i jako zwycięzca zasiadłeś ze swym Ojcem na Jego tronie. Ty poprzez wieki okazujesz ludziom swoje miłosierdzie, ratując od zguby doczesnej i wiecznej tych, którzy pokornie zwracają się do Twego tronu.
zarówno poszczególne osoby, jak i całe narody. Także w dziejach naszej Ojczyzny wielokrotnie udowodniłeś, że nie odmawiasz swej łaski tym, którzy o nią proszą. Dziś po wiekach trudnych doświadczeń pozwalasz nam w wolnej Ojczyźnie na nowo przekonać się o tym niezmierzonym miłosierdziu. Gdy zaś na końcu przyjdziesz w swej chwale, zażądasz od nas zdania sprawy z tego, czy naśladowaliśmy przykład, jaki dałeś nam swoim ziemskim życiem. Chryste Królu Miłosierny, w jubileuszowym roku miłosierdzia naucz nas dostrzegać potrzebujących i nieść im skuteczną pomoc. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Chryste Królu Miłosierny, w jubileuszowym roku miłosierdzia okaż swą łaskę wszystkim grzesznikom i udziel im łaski autentycznego nawrócenia. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Chryste Królu Miłosierny, w jubileuszowym roku miłosierdzia okaż szczególnie zmiłowanie nad naszą Ojczyzną i umocnij swoje królestwo w naszym narodzie. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jezu Chryste, Królu Wszechświata, Panie nasz i Boże, Odkupicielu rodzaju ludzkiego, nasz Zbawicielu, Ty, który mówiłeś, że Królestwo Twoje nie jest tego świata, który wzywałeś nas do szukania Królestwa Bożego, i nauczyłeś nas prosić w modlitwie do Ojca: przyjdź królestwo Twoje. Wejrzyj na nas, stojących przed Twoim majestatem. Wywyższamy Cię, oddajemy Ci cześć i uwielbienie. Pokornie poddajemy się Twemu panowaniu i Twemu prawu, świadomi naszych win i zniewag, zadanych Twemu sercu. Przepraszamy za wszelkie nasze grzechy i zaniedbane dobro. Wyrażamy naszą skruchę i prosimy o zmiłowanie. Przyrzekamy zabiegać o pomnożenie Twojej chwały, dziękować za nieskończone miłosierdzie, które okazujesz z pokolenia na pokolenie
wiernością i posłuszeństwem odpowiadać na Twoją miłość, boski Królu naszych serc. Niech Twój Święty Duch wspiera nas w realizacji tych zobowiązań, chroni od zła i dokonuje naszego uświęcenia. Niech pomaga nam porządkować całe nasze życie i posłannictwo Kościoła. Króluj nam, Chryste, króluj w naszej Ojczyźnie, króluj w każdym narodzie, na większą chwałę Przenajświętszej Trójcy i dla zbawienia ludzi. Spraw, aby nasze rodziny, wioski, miasta i świat cały objęło Twe Królestwo, Królestwo Prawdy i Życia, Królestwo Świętości i Łaski, Królestwo Sprawiedliwości, Miłości i Pokoju, teraz i na wieki wieków. Amen. Jezu, Królu Wszechświata, panuj w naszej Ojczyźnie i we wszystkich narodach świata. Duchem światłości i prawa.